besta manniðinn. Við hjá kaupfélaginu, við stöndum hægir. Mér líður eins og hann hafi sveikið mig. Skilið mig eftir í einhverju skuldasúpu með kaupfélagið andandi á hann í hálsmála á mér. Ég ætla að vera í grein um daginn, um spillinguna innan kaupfélagsins. Einhverjir sem vilja... Mér langar að ræða þessum girðingar. Samfélag er sjúkt. Það búið að loka reikningin. Rugglið. Þetta mafía. Við ættum að leyfa þér að fara á hausinn. Ef þú ætlar að búa hérna áfram, þá skalt þú fara að hugsa þinn gang vikuna. Kæri félag. Við bændur tökum aftur völdin í okkar hendur. Hún var snarvitlis. Þetta eitthvað grín? Nei, þetta ekki. Þú voru verið að grínast mikið undanfarið.